Ülemiste City on targa ärilinnak, kus tegutseb pea 500 ettevõtet ja töötab rohkem kui 10 000 inimest. Linnakus on töökohad, kortermajad, kool ja lasteaed. Kõik, mida ühel rahvusvahelisel talendil Eestis elamiseks ja töötamiseks vaja võiks minna. Ambitsioon on ju tegelikult saada Põhja-Euroopas selliseks benchmarkiks, kuhu ütleme teised äriinimesed tulevad vaatama asju, et kuidas on võimalik asju teha. Selle ambitsiooni juured on aga 50 aasta taga, kui Guido isa Ülo Pärnitsa käe läbi sai alguse ettevõtte nimega Mainor. Kõik need pool sajandit on ettevõtet vedanud üks perekond. Mainor Grupis on kokku 9 ettevõtet, mis tegutsevad nii kinnisvara, hariduse, energeetika kui ka puidutööstuse valdkonnas. Suur eesmärk on aga kõigil üks, et Ülo visioon Ülemiste Cityst teoks saaks. Ülo oli see, kes kõiki tõmbas enda ümber. Et meie Kristoga olime siis järgmine põlvkond ja ta hakkas kohe meie peal katsetama, kas mist asja saab. Kõigepealt õpetas male selgeks, vaatas, kas meil on sellist loogilist mõtlemist. Siis tegi meil IQ-teste, siis hakkas kaasama ärisse, pitis meid sekretäriks suvel. Alati, kui meil olid perereisid või peresünnipäevad suures ringis, siis need moondusid väga kiiresti Mainori nii-öelda nõukogu koosolekuteks, et seal oli kogu aeg tuliseid vaidlusi, kuidas või kuhu peaks ettevõtte arenema. Kristo tegeleb täna Ülemiste City haridusosa arendamisega. Üle tuleval aastal peaks valmima linnaku uus suur hariduskompleks. Sinna hariduskompleksi siis peaks mahtuma umbes 850 õpilast. Kõige alumisest haridustasemest kuni kõige kõrgemani oleks kõik astmed esindatud nii eesti kui inglise ja mõnes kohas ka prantsuse keeles. Need oleksid kõik kõrgel tasemel ja mugavalt saadaval linnaku töötajatele ja elanikele. Stenni Valvse pilgu all toimetab aga värskelt valminud Ülemiste tervisemaja. Siin on 250 tervisetöötajat, ligi 25 ettevõtet ja siis alates eriarstidest ja füsioterapiast kuni perearstini ja lillepoeni välja. Lisaks avati Ülemiste Cityst rahvusvaheline maja, mis koondab linnakus töötavate välismaalaste tarvis kogu riigi ühe katuse alla ja võimaldab varasema paari nädala asemel kogu paperimajanduse korda ajada ühe päevaga ja ühes kohas. Kogu selle kaadervärgi juhtimisega tegeleb perekond koos. See nõuab suurt tarkust ja kindlasti tasakaal. Aga kui sul on toredad lapsed, lapselapsed, siis see on suurepärane ja nad on väga head. Tööturul ma võtaks nad kohe ära ja eks me peame ennast ka kontrollima. Vaatame, et me oleksime nendele ikka partnerid. Me ei oleks onad pirisijad. Juba praegu on Ülemiste City panus Eesti majandusse, näiteks maksulaekumiste poolest, Tallinna, Tartu, Pärnu ja Narva järel viiendal kohal. Endisele hallile tööstusalale kerkinud linnak kasvab aga 5 aasta jooksul veel 2 korda. Inimesed, kes on kas õnne tõttu või oma enda võimekuse tõttu endale siiski suhteliselt edukad ettevõtted loonud, et siis tegelikult peaks mõtlema, et nüüd on aeg nagu ühiskonnale tagasi anda. Ja meie nagu anname seda tagasi just ütleme nii-öelda vaimse või ütleme siukse keskkonna loomisele või pehme poole loomisele, sest me ei ole nii jõukad, et ütleme sponsoreerida ühiskonda miljonit eurodega kogu aeg. Et me nüüd ei vaata, et seda raha poolt, et pigem võib ühiskonnale midagi muud tagasi anda.